Hola, a continuación les voy a explicar sobre la auscultación cardíaca. Bueno, comenzamos describiendo el fonendoscopio, el cual está constituido por dos olivos en la parte superior, los cuales se encuentran comunicados con la parte inferior mediante dos aplicadores y un transmisor de sonido con una campana que tiene una membrana encargada de ampliar el sonido. En este caso es una campana simple, donde es la mayor encargada de los sonidos agudos y a su vez la menor encargada de los sonidos graves. También hay que tener presente que la colocación de las olivas siempre debe estar orientada hacia adelante para que ésta no tapone el conducto auditivo y además para que al momento de cambiar la campana de una a otra bastará con girar el fonendoscopio. También necesitamos comprender los ruidos cardíacos, los cuales son necesarios para entender anteriormente el ciclo cardíaco. Bueno, este consta de dos fases, la cual es la sístole y la diástole, el cual es el primer ruido y más fuerte, se situará en el inicio de la sístole y este corresponderá con el cierre de las válvulas auriculoventricular, que es la tricúspide y mitral. El segundo ruido se desembocará en dos ruidos fisiológicos, el cual se producirá al inicio del día por el cierre de las válvulas similares aórtica y pulmonar. También encontramos el tercer ruido, el cual corresponderá al paso de la sangre de la aurícula al ventrículo. Y por último tenemos el cuarto ruido, que es el ruido de la contracción auricular. Para la mejor ocultación de todas las válvulas lo haremos en focos determinados, los cuales se sitúan en dirección del flujo sanguíneo en el segundo espacio intercostal derecho en el borde externo, donde encontraremos el foco aórtico. Ya. En cambio, en el segundo espacio intercostal izquierdo, al borde externo, tendremos el foco pulmonar. Ya. En el cuarto espacio intercostal izquierdo, en el borde externo, lo que encontraremos será el foco de la válvula tricúspide. Ya. En el quinto espacio intercostal izquierdo, correspondiente con el látex cardíaco, tendremos en cuenta el foco de la válvula mitral, el cual se encuentra aquí. Y por último, encontraremos un foco pulmonar secundario denominado foco, del cual se sitúa el tercer espacio intercostal izquierdo en el borde externo, el cual se denomina del foco de ERF. En el proceso de auscultación procedemos a colocarnos el fonendoscopio con la campana, teniendo en cuenta que la membrana vaya hacia adelante, y procedemos primero con el foco aórtico, después con el foco pulmonar, luego con el foco de ERF, con el foco de la tricúspide y con el último y quinto foco.